Ani mung Dipangkor Deborma, ano jotono sinibayo, o sara Tripurawo ang khaklayo. Hingkai, jeta ango meya pustango. Huagrani mungoi tai chini jeta mane expo chini MP. Ni mungoi jeta seleb word use khlaimani. Ba koyekta gan rimani. Abono ang rosaka tai sori sano sara tai chini Tripurani bor rongno kok kaham kesaro ang bustangwa tai obahai samung tai ang tanglia. Ani mung Dipangkor Deborma, ano jotono sinibayo, o sara Tripurawo ang khaklayo. Hingkai, jeta ango meya pustango. Huagrani mungoi tai chini jeta mane expo chini MP. Ni mungoi jeta seleb word use khlaimani. Ba koyekta gan rimani. Abono ang rosaka tai sori sano sara tai chini Tripurani bor rongno kok kaham kesaro ang bustangwa tai obahai samung tai ang tanglia.